ninna do i. Kan boi. Ingkon adong. Aha. Angka na rintik do jolma i. Ndang konsisten di mata. Asa dipandok. Alani aha ma naeng on. Jala ise do na jumolo kecewa setelah duduk yang didukung? Kenapa? Ada janji apa sebelumnya? Pasti diikat janji. Kalau nggak diikat janji, tidak akan mungkin mau pasang badan. Jadi, awal saya ikat janji, udah mendukung aku. Saya ada suara. Mau ke mana anggotamu Boru Tondon? Silakan independen. Jangan nanti saya salah di belakang gara-gara saya berjanji. Sementara yang kudukung dan tidak pernah ada orang politik yang mau memenuhi janjinya selama kampanye ikut bupati. Ada? Tidak pernah. Semua berbohongan. Bisa kubuktikan. Siapa? Semua lari visi dan misi. Jadi daong na lae na dua. Semua ini nggak ada ini. Yang ada bukan hanya ini, semua. Portibi. Kepentingan ini. Kepentingan. Tak ada di, jangan hanya di Toba, di semua lini. Tak ada yang memenuhi janji. Hanya bohong, bohong, bohong. Makanya marah Tuhan. Dibuatlah ujian COVID yang tidak bisa dijawab manusia. Sepintar-pintar manusia, sekaya-kaya manusia, semaju-maju negaranya, termasuk Amerika, kena COVID. Tak ada yang bisa menjawab. Inilah kemarahan Tuhan. Mungkin Tuhan sudah mulai bosan dengan dosa manusia. Buah kebohongan. Iya, iya. Ndang adong obatna ate. Nggak ada. Sepintar-pintar manusia, semaju-maju negaranya, sekaya-kaya manusia, tidak ada yang bisa menjawab. Ada apa itu? Jelas pertanyaan Tuhan. COVID yang tidak bisa dipungkiri manusia. Mungkin inilah. Yang binoto sangat dikit berakhir itu. Mungkin Tuhan sudah mulai bosan dengan dosa manusia. On ma na nidok ni agamanta, laho ro na manjalli tano. Manjalli tano. Tanda-tandana. Ya. Ndang manjalli tano, manjalli portibi. Ai mangapa? Itu sarupa do i. Manjalli portibi. Ndang tano leo. Adong do tano tong di toru ni. Jadi unang ma sombong. Marilah berbuat kasih kepada manusia, jalankanlah Pancasilanya. Ketuhanan yang Maha Esa, kita tetap menyembah Tuhan. Jalankan kemanusiaan yang adil dan beradab terhadap manusia. Kesatuan pelihara, kebijakan dikurangi, keadilan sosial laksanakan. Jangan asal seenaknya. Jadi nggak ada ube keadilan ini. Hilang keadilan sosial, makanya kubuat ini kecil. Berbeda. Makanya lima warna. Pancasila lima. Itu maknana. Beda suku, beda agama, beda pendapat, satu tujuan. Rangkulan satu, Pancasila. Sekarang yang paling fatal hilang adalah kemanusiaan dengan keadilan. Fatal, hilang. Kesatuan jadi pudar. Masih buat duriannya. Kebijakan tukang korupsi. Makanya di sini cincin. Biarpun dilanggar, yang jelas kebijakannya dibuat. Tempat cincin. Cincin. Oh. Di sinilah yang semua. Tabungan, harta. Harta. Saya baik. Wow, itu prinsip. Ya. Saya sudah berumur 68 tahun, tidak butuh lagi peraturan orang ini. Saya hanya berjuang demi generasiku ke depan, biar jangan ada yang begini lagi dialami ke depan. Gitu deh. Orang yang tidak berprinsip, da peung muluk-muluk bau aha. Bau tek. Kan letih. Anggo la peung muluk-muluk. Na merah, marduri bulungna. Na merah torung i. Bulungna. Halo? Di partukuan, di partukuan, di partukuan. Oh. Nah, ini dia. Dak huboto. Ibu Periana yang ceplas-ceplos ngomongnya. Blak-blakan. au, ndang rap hami dohot i. Banyak filosofi yang diungkapkannya, yang sudah jauh dari harapan, dari poda ni natuatua na jolo, sudah banyak yang lari. Poda ni natuatua na jolo. Ya. Indasi ni halak Batak, na huboto. Nah. Opat ma letter di Batak, indasi ni habatahon. Huruf na opat on, baen tu opat bahasa. Nah. E, L, A, T. Pintor parjolo do, tabaen ma tu opat bahasa. Pintor parjolo do tu elat. Elat. Ho inang lereng. Nah. Adong berdarah ni. Latean ma ho, pesa. Nah. Teal ma ho, matua au ningku, tela ma. Tela. Mago. Gotong royong go. Oh, oh. Tela. Elat, teal, la. Elat, teal, tela. Mago tela. Tela. Nah, jadi bereng da, saudara. Gotong royong. Ompunta na jolo. Ndang na mora. Ndang na gogo. Ndang na malo. Alai na bisuk. Nuaeng mago bisuk. Gabe aha do nuaeng? On ma, iba na burbar. Mangotootoi. Jadi bereng, pajongjong gorga Batak ompunta na jolo. Hubuat hau da inna on, buat. Hubuat ijuk apak ma inna on, olo. Ndang adong dabang, hubuat hotang talina inna on, olo. Hugorga pe inna on, begitu. Sonari aha ma na adong? On ma tela nangkiningan. Aha ma patar ni tela? Tela, gotong royong. Kerja sama. Hudokkon tu ho. Hubuat ijuk, hubuat hau. Hubuat ijuk apak. Hotang talina hubuat, hugorga inna on, on do bahasa tela. Jadi nuaeng. Olo, ba jadi ro ma umpasamu. Burgut ma inna Simbora, pinsur saotik. Luhut hita mamora, sumurung i on saotik. Emma tutu. Ai haru raja pangisi hamuna. Dua ma jambarmuna. Hape raja parhobas, iharat babi. Parhobas, ndang dua jambarna. Ujungna sai dipanotnoti raja panise, disi raja panise. Ro ma raja parhobas, iallangkon ma sibahue. Sursar ma sarikat di desa-desa. Bubar. Hancur kesadaran hari Batak. Ya, ya. Pas deh, Pak. Jadi, toho do na borua muda ni dosa, sinawa muda ni dosa. Muda ni singkat ma barbar hamu ama i. Di muse. Pial-pial ini ngo. Sai didok hamu, bintang na rumiris inna hamu, basang na hol na di pasu-pasu na i. Ai, baik do. Nenek baik do ni ngo. Ah, kecewa dengan laki-laki. Bah hami be. Tahu. Jala ingkon ingotonmuna do. Perempuan bisa melahirkan anak, termasuk si Maria, lahir Tuhan Yesus tanpa bapak. Hamu anggo ianakkonmuna anggo songon na borua, ba godangmuna binoto. Pasti dah. Ai, aku marah, ai. Baik dulu. Ah, wah. Kecewa. Emma. Molo malum ma, malum. Panggomgomi. Panggomgomi sarupa tu parmahan. Na jelasna. I jolo siaduon, i pudi sipaimaon, si horus na lobi, si gohi na longa. Parsonduk bolonna, paramak so balunon, partatarik so ramiton. Jala molo parmahan do on, panggomgomi on, molo manunda horbona, parmahan do na sala. Molo lari pinarmahanna, pahan na sala, boasa ndang isamoti. Ndang pinahan i na sala. Daong. Be, hamu pe da. Ndang pinahan i de. Tidak. Parmahan do na sala. Jadi berarti na i parmahan on ndang adong botak. Jala parmahan ndang porlu pilih kasih, ala mokmok parmahan on, gabe holan on isiup-siup. Na marniang on do porlu uruson. Sada foto tu hamokmok. Iya. Nga tarallang plastik nga mal momok. Sene bae do ningo. Olo, unang otor. Ama bereng. Ah, mami. Ajar, mamiku yang ngajarkan itu, husip-husip ma kata dengan. Baik, bahomai. Iba olo ho. Tengah ikut si gogo suara dang maktarna. Marhusip-husip adong. Siapa tuh? Ya sonang ma ho mami. Coba tangan. Biar aja. Ndang pola. Ai nai liat kona baru tu ndang pola marmiha ulaon demo. Ai na baru. Ima, ima ngeri. Kecewa. Hanya kepentingan, kepentingan, kepentingan. Ya, so na porlu i, so na porlu i, ya. Pamasuk anak domba KRB ndang butuh. Yang diajarkan sama aku, berbuat kasihlah kepada manusia. Jangan tolak ukur menjadi harga tawar.